MyFitnessil on ka täiesti oma kontsepttreeningud ja üks nendest on MyFit Apps ning Gea, sina oled ju MyFit Appsi looja ja sul on hästi pikaajaline kogemus treenerina ja koolitajana. Ja võib-olla räägi meie liikmetele, miks see MyFit Apps on üks tõhus treening. Ma olen tegelikult hästi suur rõõm teatada, et me oleme juba tõesti mitmenda programmiga juba ja tundub, et see ka väga meeldib ja tund on äge. Sest me treenime oma neid kohti, mis tegelikult vajavad väga treenimist, ehk siis kerelihased, et kui hästi populaarne on kogu see kõhtselt tuhar tund, siis nii-öelda jätame ära siis reied tuhara ja jätame alles siis kerelihased ja see ongi see tund 30 minutit tõhusad kerelihaste treeningud, ehk siis 360 graadi. Kui me mõtleme, et see treening on ainult 30 minutit ja kui ma võib-olla ise ka nüüd rõhutsen, et ainult 30 minutit, siis tegelikult on ta tore, ta on lühike, ma saan teda võib-olla kombineerida sinna lõunapausile, aga eestlane või Eesti inimene tahab ikka sellist, trenn on raske, pikk, higi peab voolama. Kas see on MyFit Appsi puhul ka nii? Jaa, meil pulss võib tõusta natukene, kui me teeme nii-öelda toengus näiteks siis mägironijad, et seal tõuseb pulss, aga me anname ka tegelikult inimestele alati ka valikud variantid, natukene lihtsam. Võib-olla veel isegi natukene midagi veel raskemat. Ehk et tegelikult ongi, et lihastreeningus mul ei pea pulss tõusma ja kui on nii-öelda punane või kardiotreening, siis pulss peab tõusma. Siis võiks ja peaks ja seal ka siis ei tohi karta, et kui see pulss läheb tõesti päris kõrgele. Ja see ongi selle suunitusega tund. See tund treenib meie südamelihaseid, aga meie treenime kerelihaseid. Väärtustame oma aega. Meil on ööpäevas 24 tundi. Pigem 30 minutit tõhusalt. Jah, ehk et siis võib-olla ei ole ka vabandust, et trenni ei saa minna. Aga kes siis siiani veel käinud ei ole või on võib-olla ainult mõned korrad MyFit Appsi proovinud, tule trenni ja trenni näeme. Trenni näeme.